Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Medal of Honor'ın 4. bölümündeyiz. Hatırladığınız gibi en son kuleye çıkmıştık ve şu lazer işaretleyici şeysinden bakıyorduk. Evet. Bunun mermisi var. Bunun ateş edemiyoruz şu an. Tamam, mermileri yenileyim. Tamam. Evet. Ve başlıyoruz. Şu an sadece Go adlı silah var. Evet, ben Hellfire tercih ediyorum. Tamamdır. Sağdan gelenler var. Bu kısımda, oyunun bu kısmında arkadaşlar, şuraya da bir tane atarsam. Fire'e geç. Oyunun bu kısmında hani burayı tamamlamamız kesinlikle gerekiyor. Fire'e geçelim. Bunu yapmaları benim hoşuma gitti açıkçası. Zevkli bir kısım oluyor oyun için. Şunu bir işaretlerse önüne de go atalım bir tane. Ki yolu bu değilmiş. Evet, olsun. Evet. İşte bu da vardı. Bunu da göstermiş olduk. Tamam. Hellfire'e geçelim. Seni alalım. GBU'ya geçelim. Evet, şimdi benim en sevdiğim. Evet. Kolamdan da yudumlayayım. Hemen şunu çekelim, çek. Güm. Roket atarları vurmanız da önemli tabi. GBU'yu ben şuraya atarsam. Evet, sen gel. Ben geberdim. Nereden roket atar geliyor? Buraya sallayalım bir tane. Tamam, ben hemen hallederim onu. Yalnız bulamadım. Tam önüne atmışız ya. Hellfire. Abi adam tank geliyor. Tamam, bu sefer alırım. Alırım. Öldü. Ölüsüne çakalım. Hellfire. Tamam, şunu hallettik. GBU'ya geç. Tamamdır. Bunu da hallettik. Tamam. Şu anlık hiçbir sıkıntımız yok. Abi. Evet. İndirdim bunu da. Güzel. Tam isabet ve tamamlandı. Kısa sürdü. Evet. Oyunun bu bölümü burada bitiyor. Evet, tabii ki videomuz devam ediyor ama oyunun bu bölümü burada bitecek. Gene bir izleme yer sesi var. Ne olacağını merak ediyorum.
Telefonuma bakıyorum orada. Tamam. Geçebiliriz. Tamam. Burada generalle başkanın konuşması var ki burada işte taktikler falan veriliyor. Oyunda 3 farklı karakteri yönetiyoruz. Bunu önceden söyledim mi herhangi bir bilgim yok. Ama 3 farklı karakteri yönettiğimiz doğru. Biri Rabbit. Ama diğerleri pek aklımda değil şu an ismi. I am giving you 24 hours to get our forces into that valley. 24 hours. Now make it happen. We're done. Where are we with the FOG? Dispatch is expected to be in position within the hour. We're riding into the AO now. Riding. Yes, sir. Dispatch likes to move fast. Evet, hadi bakalım başlasın artık. Geçelim. Ben geçtim, sıkıldım. Saat gece 3:30. Evet, düzü yönetiyoruz şimdi arkadaşlar. Düz baya hani oyunun ben burasında zevk almıştım çünkü şunları süreceğiz. Müthiş yani. Onları sürmek o kadar hani zevkli, yani nasıl diyeyim, zevkli yani onları sürmek. Clementi. Şu Clementi de çok fazla oyunda kullanılıyor ya. Mafya 2'de de var Clementi. The Walking Dead oyununda da var. Bu oyunda var. Hani ben bayağı gördüm Clementi. Herhalde önemli bir isim. Hop. Yes. Wow! Beyler! Oh, çok güzel ama. Dön. Oo, bu bok gibi oldu. Bundan çık. Evet, çok güzel sürüyorum. Tek elle sürüyorum. Var mı benden iyisi? Kenan Sofoğlu. Evet, Kenan Sofoğlu. İsmini unuttum adamın. Aa, o el freniymiş lan. Tamam, devam ediyorum. Ben de yakınlaştırıyor sandım. Farlarım açık. Ay, söndüreyim. Durdum. Go. Çok zevkli anasını ya. Oğlum, yanlış tuşlara basıyorum ya. Çok güzel düştüm ya. Baya güzel. Evet, Fucuk. Evet, böyle saçma skill'lerle de. Yola bak ya, böyle yolu sokayım. Bunlar ne deniyor? ATV mi deniyor? Uf, çok güzel ya. Ben para çık gezmiyorum kanki zaten. ATV'ymiş aynı. İniyoruz mu? Bu silah vermiş. İşte benim silahım ya. Bu silahın hastasıyım beyler. Müthiş bir silah. Tamamdır. Allah.
Ben öldü sandım, korktum lan. Vallahi korktum. Bu kadar. Götün. Lan oraya mı gideceğiz? Görmedim ki kanki ben seni. Neyse. Sen adamların hepsini kesiyorsun. Yürü. Hadi. Aman yarabbi. Adamlar. Şimdi bunlar bizi nasıl görmüyor ya? Tamam. Burada herhangi bir şey yok. Nasıl gideceğiz oraya? Tamamdır. Tamamdır. Hop, kayıt aldı. Bize sıkıyorlar. Tamamdır. Aldık. Clear. Tamamdır. Geçelim. Thanks. Ve takımla buluşuyoruz. Oyun bence çok güzel ya, eğlenceli. Ben çok sevdim ki daha ileride müthiş action'lar olacak ya. Ben vallahi çok anlarım, bakayım. Abi buradan geliyor. Sonra buraya koşuyor. Taşak mı geçiyor? Heh. Taşak mı? Buradan geliyorsa buraya bir koşuyor. Sonra ben çok anlarım o tarz şeyden, neyse. Hadi koş. Cephane var mı? Thanks. Biz seni takip ediyoruz. Ben Dusty ile devam ediyorum. Evet, ATV'lere yine biliyoruz. ATV biliyoruz ya. Ne kadar güzel bir şeymiş ATV'ler. Hadi bilelim. Gece esaretini bozmadan ilerliyorum. Salak, ne sıkı tutun, sen kırdın kapıyı. Mal. Otobaka uçuyoruz ya. Ne kadar salaz. Uf, çok keskin. Çok keskinmiş lan. Oğlum nasıl bir salaksın, bu mu keskin? Benim babam da ATV'ciydi. Abi bu güzeldi bak. Bayağı ATV sürmek çok eğlenceli.
Amına! Güzeldi, bayağı güzel ya. Ben çok sevdim buraları. Hı, tamam. Kayıt etti oyun arkadaşlar. Ben o zaman videoyu burada bitireyim. Zaten çıkacağım oyundan. Aynen. Yaklaşık bir 15 dakikalık video oldu. O zaman arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.